Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Цъинагар ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты дыккаг къорид кӕнынц ӕфснайӕн зиутӕ. Паддзахадон ансамбль «Симд» йӕхи цӕттӕ кӕны гастрольтӕм. Хуссар Ирыстонаг боксертӕ хайад райсдзысты ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Цъинагары администрацийы бӕстыхай дӕргъвӕтин рӕстӕджы цалцӕггонд кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. Районы къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй аскъуыддзаг кӕндзысты ацы проблемӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Цъинагары хъӕуон администрацийы бӕстыхай капиталонӕй цалцӕггонд нӕ уыд йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ бӕстыхай сындӕггай хӕлын райдыдта. Цар ӕмӕ къултӕ ныффӕстытӕ сты, йӕ сӕрст згъӕлын райдыдта. Нӕй дзы хъармгӕнӕн системӕ, рудзгуытыл та ӕвгтӕ. Кабинеттӕ бирӕтӕ кусынӕн нал бӕззынц. Бирӕтӕн элементарно кабинеттӕ нӕй. Ну, они непригодны цӕмӕйдӕриддӕр. Просто адӕймаг сбады кабинеты ӕмӕ дзы куса. Фӕнды нӕ, цӕмӕй йӕ гыццыл Боримод кӕнӕм, кӕнӕ нӕхи цот фӕкӕсӕм ӕмӕ баххуыс кӕной. Уӕд, чтобы его привести в порядок. Кусӕн кабинеттӕ сӕ дыккӕгӕм уӕладзыджы. Уым ма ис хъӕууон библиотекӕ дӕр. Уым дӕр рудзгуытӕ сты мӕгуыры уавӕры. Бирӕтыл дзы конд ис целлофантӕ. Ӕвзӕр уавӕры сты йӕ къултӕ дӕр. Дымгӕ боны дзы рбадӕн нӕй, уазал боны рбадӕн нӕй. Уымӕ тынг дымгӕйы рудзынг иуылдӕр мидӕмӕ хӕссы дымгӕ. Дуар сыхгӕнай, дуар дӕр змӕлын кӕны. Кӕд нын исты баххуыс кӕна, стыр бузныг уыдзыстӕм. Администрацийы кусджыты ныфс ис, ӕмӕ сын районы ног къухдариуӕгад сӕ проблемӕтӕм йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн. Хорз уаид, куы нын ӕрцӕуид ремонт. Нӕ кабинеттӕ сты кӕлдтытӕ, зымӕгы уӕлдай ӕвзӕрдӕр, нӕй нӕм хъармдзинад. Ленингоры районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Эльдар Ахмедовы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы дыууӕ азы размӕ ӕрӕвнӕлдтой арӕзтадон куыстытӕ, фӕлӕ сӕ кӕронмӕ нӕ бакодтой. Размӕ дзы уыдис ремонт кодтой. Цалдӕр кабинет сбор ремонттӕ кодтой, уым дӕр строфтӕ ӕрдӕг ремонттӕ. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй сремонт кӕнын не здани, цӕмӕй хотя бы здани хуыза. Эльдар Ахмедовы ныхӕстӕм гӕсгӕ районы къухдариуӕгад сараздзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ацы бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ бакӕной ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ноджы ма иу хабар Ленингоры районӕй. Ныр дыккаг къуыри Цъинагары кӕнынц ӕфснайӕн зиутӕ, пырх кӕнынц ӕмӕ хафынц зӕронд арӕзтӕдты дӕр. Уалдзыгон ӕфснайӕн зиутӕ ракодтой Дзауы районы дӕр. Ленингоры районы Цъинагары зылды хъӕуты ныр дыккаг къуыри уагъд цӕуы санитарон-экологион ӕмӕ цӕрӕн бынӕттӕ бафснайыны фӕдыл иумиаг зиу. Коммуналон службӕтӕ ӕртымбыл кодтой арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон. Фӕндӕгты былгӕрӕтты лыг кӕнынц хус бӕлӕстӕ ӕмӕ уый фӕрцы фӕндаг кӕны уӕрӕхдӕр. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн дӕр сты бӕрӕг, алфӕмблатӕ сты сыгъдӕг. Ивгъуыд къуыри рывнӕлдтам нӕ хъӕуынгтӕм, нӕ хӕдзарон куыстытӕм, сӕ хафӕм, раскусӕг кӕнӕм. Алы уынгмӕ дӕр бавналдыстӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цыдӕриддӕр дзы афтӕ зӕронд техникӕтӕ, цъӕлтӕй дон дӕр аиуварс кӕндзыстӕм, цӕмӕй дзы гыццыл ахизӕн дӕр уа, рӕстӕг адӕм зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Афтӕ ма экологион зиуы фӕрцы ахафтой рагӕй фӕстӕмӕ хъӕуты иумиаг хуыз цы зӕронд аварион бӕстыхӕйттӕ халынц, уыдон. Мӕнӕн амон уыдис дӕлӕ куырой, мӕ ныххафтам. Сывӕллӕттӕй дзорӕхсыдысты мӕ цӕгӕдӕр тӕссаг уыдис, мачи сӕ мацы кодтаид. Мӕ уый тыххӕй ноджы ницы ахӕм арӕзтытӕ рагӕй уӕлӕ къамис рӕстӕджы баззадысты ӕмӕ сӕ хъӕуы ныххафын. Ӕфснайӕн зиуы рӕстӕджы стыр куыст баконд ӕрцыд куыстуӕтты территоритӕ бафснайыны хъуыддаджы дӕр. Цъинагары хъӕуон администрацийы кусджытӕ иумӕ активонӕй хӕрзарӕзт скодтой сӕумфӕмблатӕ. Ӕркарстой кӕрдӕг, санитарон ӕгъдауӕй бахсӕстой бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ сцагътой чъырӕй. Хъӕуты цӕрджытӕ ӕфснайынц сӕ хӕдзӕртты рӕзтӕ дӕр. Цӕрджыты сӕхуыдтӕ дӕр фӕкӕсынц, конечно. Кӕй хӕдзарос кусынц, уый, естественно, рахиздзысты ӕмӕ сӕхуыдтӕ дӕр фӕкӕсынц, иумиаг тыхтӕй сӕ куыст кӕнынц. Ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцыдысты Дзауы районы дӕр. Администрацийы кусджытӕ районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда ӕмӕ ӕндӕр ведомствоты кусджытимӕ бафснайдтой райцентры территори. Стадион фӕндаггӕрӕтты цы бырон уыд, уыдон ӕртымбыл кодтой Хуыдзейы хъӕуы онг. Махӕн сынӕбон уый сыгъдӕг кӕндзыстӕм, фснойгӕ дӕр кӕндзыстӕм. Мӕй иу хатт куы хизӕм, уӕддӕр адӕм нын сӕхуыдтӕг куы нӕ ххуыс кӕной, уӕд мах нӕ фӕтых уыдзыстӕм ӕфснайыны. Кӕмдӕр ӕрбадтӕ, уӕд дӕ мусор сисмӕ акал, ис нын алыран дӕр мусорный бактӕ вӕрд. Тыбылты Вандайы ныхӕстӕм гӕсгӕ алцӕмӕй уыдон фӕнд кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр зиуы ракӕнын, цӕмӕй быронӕй бафснайой ӕнӕхъӕн район. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннади, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон президент Гаглойты Алан указ бафыста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн ӕфсӕддон парад ауадзыны тыххӕй. Уым дзырдӕуы, цӕмӕй парад уагъд ӕрцӕуа республикӕйы гарзджын тыхты хайадистӕй театралон фӕзуаты боны 11 сахатыл. Адӕймаджы барты фӕдыл Европӕйаг тӕрхондон ӕрӕвнӕлдта Гуырдзыстон Уӕрӕсейы ныхмӕ цы хъаст балӕвӕрдта, уый фӕдыл процессмӕ. Гуырдзыстон та радон хатт ӕрымысыд алыхуызон историтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Заринӕйы репортажы. Адӕймаджы барты фӕдыл Европаг тӕрхондон растыл банымадта Гуырдзыстон Уӕрӕсейы ныхмӕ цы ӕхсӕн паддзахадон хъаст балӕвӕрдта, уый ӕмӕ йӕм ӕрӕвнӕлдта ӕвзарынмӕ. Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн ацы быцӕудзинады хъаст Страсбурджы тӕрхондоны у ныр цыппӕрӕм. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъаст хауы Гуырдзыстон, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хицауады территориты ӕхсӕн административон арӕныл адӕймаджы бартӕ хӕлд кӕй цӕуынц, уымӕ. Гуырдзыстон нымайы, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе халы Европӕйаг конвенци адӕймаджы барты фӕдыл цалдӕр уагӕвӕрды, уыдон нымӕцы цӕрыны бар, сӕрибарӕй рацу-бацу кӕныны, хисӕрмагонд ӕнӕвнӕлдады ӕмӕ ахуырады. Решения, которые будут приняты по этому иску, их можно назвать заранее предсказуемыми. То есть виновником будет объявлена Россия, ее, скорее всего, обвинят, как и Южную Осетию, значит, в нарушении прав человека, в каких-то таких других моментах. Особо как бы зацикливаться, уделять какое-то повышенное внимание подобного рода действиям не стоит. Тем более, что Россия отказалась признавать юрисдикцию всех этих инстанций западных. И поэтому каких-то практических последствий и для России, и для нас все эти решения, как бы, и прогнозируемые, и уже принятые, они никаких практических последствий иметь не будут. Гуырдзыстон домы, цӕмӕй фӕдагурӕн куыст цӕуа бирӕ хъуыддӕгты фӕдыл, уыдон та стӕр ӕрымысгӕ историтӕ, уымӕ сӕ хъыгдардтой массон ӕгъдауӕй, ахстой сӕ ӕмӕ мардтой гуырдзиаг адӕмы. Что касается, как бы, собственно, выбора ситуации, выбора момента, то, конечно же, за последние годы, особенно за последний год, мы регулярно становимся свидетелями того, как любые поводы, любые вопросы становятся как бы звеньями в той антироссийской информационной кампании, которая активно ведется западными странами. Ныгуылӕн бӕстӕтӕ сӕ хӕсыл нӕ нымайынц, цӕмӕй Уӕрӕсейы фарс дӕр бафӕрсой. Афтӕмӕй та Гуырдзыстон ныр бирӕ азты дӕргъы йӕхи ӕвдисы, куыд хӕсты амӕттӕгтӕ, афтӕ. Ӕмӕ йӕхи та ферох сты йӕ фыдракӕндтӕ этникон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ. Мы можем также напомнить относительно недавнее решение Международного уголовного суда, где рассматривалась ситуация с военными преступлениями в августе 2008 года. И, значит, судьи вынесли неожиданное решение, неожиданное для как бы здравой логики решение, обвинив в совершении преступлений представителей Южной Осетии, которые абсолютно никоим образом и не имели никакого отношения ни к военным преступлениям, ни к каким бы то ни было другим. И более того, ни одна фамилия представителей грузинского генералитета, грузинской военщины, которые совершали тогда зверства и различные военные преступления, они даже не были упомянуты. То есть это такой яркий пример политики двойных стандартов, когда для достижения цели все средства хороши. Ацы быцӕудзинады хъаст Гуырдзыстонӕн Уӕрӕсейы ныхмӕ у цыппӕрӕм ӕмӕ Озагты Юрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы провокацитӕ дарддӕр дӕр цӕудзысты, уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстоны фӕнды дунеон ӕхсӕнады раз йӕхи сраст кӕнын, адӕймагады ныхмӕ цы стыр фыдракӕндтӕ сарӕзта ӕмӕ ирон адӕмӕн геноцид кӕй расидт, уый тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы финансты министр Антон Силуанов раарфӕ кодта Цӕрыкъаты Хъазбегӕн Хуссар Ирыстоны финансты министрӕй йӕ кӕй сӕвӕрдтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмӕ ныфс ис дарддӕр дӕр фӕстиуӕгджын ӕмгуыстад кӕй кӕндзыстӕм нӕ бӕстӕты хӕрзӕгӕн, загъта йын ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд йӕхи цӕттӕ кӕны 24 апрелы Цхинвалы концерт равдисынмӕ. Уый фӕстӕ та коллектив гастрольты ацӕудзӕн Цӕцӕны республикӕмӕ. Ансамблы репетицитӕ уыд нӕ исӕн къорд. Концерты хӕдразмӕ паддзахадон кафт ӕмӕ зарды ансамбль Симдӕн ис генералон репетицитӕ. Аивадуарзджыты размӕ та радон хатт рахиздзысты ансамбль ӕмӕ нӕлгоймӕгты хоры артисттӕ ӕмӕ фенын кӕндзысты ирон кафты рӕсугъддзинад. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныридӕгӕн концертон программӕ у цӕттӕ. Кусынц ма хицӕн номыртыл. И раньше кусам уый фылдӕр хъӕуы исполнение качества на исполнение качества розамоштакка акцент. Бӕтӕ хуыздӕр артисттӕ взарӕм, кӕсытӕ рахизысты сценӕмӕ ӕмӕ нӕ зрителы бахӕлсӕг кӕнджысты. Тагъд рӕстӕджыты нӕ зрителӕн фенын кӕнджыстӕм ног кӕфтытӕ дӕр ма, мӕмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ дӕр сдӕртӕ фӕсӕвдженис. Симды коллектив ма йӕхи цӕттӕ кӕны гастролтӕм дӕр. Майы мӕйы сӕ концертон программӕимӕ ацӕудзысты Цӕцӕйнаг республикӕмӕ. В ближайшее время на гастроли выезжать планируем. В первую очередь у нас Владикавказ 12 мая. К 12 мая мы тоже готовимся активно. Думаем, как можно красивее номера выделить, как можно лучше элементы выделить. Самый ответственный зритель у нас пока здесь. В то же время мы думаем, чтобы достойно показаться за пределами республики и в Северной Осетии, и в Чечне, и в Абхазии, и в Ростове, и еще в разных местах, где у нас получится доработать наш гастрольный тур. Стыр куыст цӕуы программӕмӕ цы ног номыртӕ бахастой, уыдон бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Фӕлӕ ног номыртӕ сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты юбилейон концерты. Ацы аз паддзахадон ансамбль Симды цы рӕзтыл ӕххӕст кӕны, 85 азы. Ис нӕм нӕуӕг постановкӕ, абхазский кафт постановкӕ. Ашы концертмӕ нӕ рахӕсдзыстӕм, цӕмӕй йӕ необычностмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон хуыздӕр хуызы райсӕм сценӕмӕ. Уымӕй уӕлдай, ӕвӕццӕгӕн, нӕма необычность фыццаг рӕстӕджыты нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ашы нын ис бирӕ куыст, цӕмӕй необычный номертӕ дӕр уа, необычный элементтӕ дӕр чи уа, ӕмӕ уыдон уже сӕттӕ кӕндзыстӕм Симдӕн йӕ юбилеймӕ. Это будет уже осенью. Симды концерт уагъд цӕудзӕн 24 апрелы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Цоциты Марианна, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ дыууӕ хайад райсдзысты ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Уыдонӕн ахӕм бар лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы профцӕдисты чемпионат рамбулыны фӕстӕ. Хуссарирыстойнаг боксертӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Уӕрӕсейы профцӕдисты физкультурон-спортивон ӕхсӕнады чемпионаты. Бантыст сын дыууӕ сызгъӕрин майдан рамбулын. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хъӕрӕсе-Черкесы поселок Домбайы. 80 килограммы уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Гӕбӕраты Алимӕн. Тренер Тедеты Александры хъомылгӕнинаг ӕрдӕгфиналон тохы баллтӕм гӕсгӕ рамбылдта дагъистайнаг боксеры. Финалы та фыццаг раунды фӕуӕлахиз Пензайы областы минӕварыл. За первое место награждается Габаранов Алим, РСО Алания. Тынг дзӕбӕх сӕттӕ. Полуфинал фӕхӕлдӕн Дагестанецимӕ. Рамбылдтон по очкам. Хӕлы фӕстӕн полуфинали хӕлы фӕстӕн тренертӕ ма ошибкӕтӕ загътой, ма финалы уыцы ошибкӕтыл бакуыстон ма джахтар фӕхӕлдӕн. Финалы уыдтӕн Пензенский областы представителимӕ. Рамбылдтон ӕй явно. Хуссарирыстойнаг спортсментӕй дыккаг сызгъӕрин майдан та бафтыд Цыхуырбаты Давиды къухты. Уый 63 килограммы уӕзы категорийы акодта цыппар тохы. Фыццаг ӕртӕ фембӕлды баллтӕм гӕсгӕ рамбылдта Кӕсӕг-Балхъар, Стъараполы край ӕмӕ Хъырымы минӕвӕртты. Финалы дыккаг раунды та фӕуӕлахиз Пензайы областы спортсмен. Давиды тренертӕ сты Бестауты Чермен ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлет. За первое место награждается Сабренов Давид, РСО Алания. Я думаю, что ты не похож. Акодтон цыппар хылы, быдызтӕ цыппар дӕр зын, фӕлӕ мын иуыл зын нӕ уыди, ӕртыккаг хыл полуфинал, зовихат финалмӕ уыди. Кодтон Кримӕй, Кримӕй уыди лӕппу, Акодтон дыккаг раунды мӕн нокдаун банымайын кодта. Мӕ ӕртыккаг раунды нацъӕлдӕн тыхтӕ радтой, мӕ дыууӕ хатт банымайын кодтой, мӕ уый фарс ӕртыккаг раунды хилӕй къухӕй кӕй раскодтон, уый фарс явнарам. Финалы мын уыди Пензенский областӕй представитель уидӕ дыккаг раунды йӕ фынджы туг ращыдис мӕ нал бауагътой бокс кӕнын. Ацы ӕнтысты фӕрцы ныр Гӕбӕраты Алим ӕмӕ Цыхуырбаты Давид райстой сӕ кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсыны бар. Гобозты Агуындӕ Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Майы мӕйы нӕ республикӕйы цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цалдӕр цыбыр кусгӕ къуырийы. Хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыццаг ӕртӕ улӕфты боны уыдзысты дыууын фарастӕм апрелӕй фыццӕгӕм маймӕ. Уый фӕстӕ та улӕфты бонтӕ уыдзысты ӕхсӕзӕм майӕ фарастӕм маймӕ ӕмӕ дыууын ӕвдӕм майӕ дыууын фарастӕм маймӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та цыппар. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Къойсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та авд. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та фондз. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.